ludangi nak kening hodok kombe ata huwa sawana tuhamu. Saat mani pasan Tuhan diamu. Nak sonia kapar bepir. Nabilon yang kena tulangmu. Raja nyamang baru. Tung sawani pe nabul. Upat pahami. Dalam di perbepir na tuhamu. Firmaton dimu. Di pas-pas amat tadi bata. Jalan di patu rumah ini dihita taluna nomor hulu merenapkon. Dalam di pangomoan. Jadi ada rasa ulang tutup kami. Upasar kami itu tulang kami sinaga. Berhitung bertuan ni bereon rohani seluruhnya akahor mudah-mudahan termasuk pahami warga sinaga. Asimaran itu hatu tu berhitung bertuan ni berenamion. Saya nak berjuang mahu sudah akan memperana. Jangan salah mahu tu dolok saya tu dolok. Di hati ni orang harus berpikir. Dalam di pasahat ada nafta nahu buah kami. Asal orang pasang ada itu tua. Firma bokki nahu bawa pasalongan. Firma tadi mana lucu-lucu mana pasalongan. Batu tu. Pasalongan macam hal tak sekali mana sinaga. Mana tu? Oh, mana nak sinaga? Tulang mula. Kita tulang merobok ni ibarat kami. Jadi berbagi doa kami nak kini. Saudulan kami nak kini. Dohot kemudian nama kemarin. Jadi main nama ada. Kata ni boros pilih kontong tu sila tak orang ni. Dia mau kornali nak kena berbagai. Oh, luar aja nami. Kompar tu hujung-hujung ni nak dulu nami nak kena tulang terobok kuna. Kita nak roro dah hari ini setiap ni mah hula-hula nak kena tu. Jadi orang baru. Dari aja nami. Kau kata ni boros pilih kan ni yang nak baru kuna juga nak kena tak kena. Kalau nama soalnya nak tu nak berjuli. Firma bokki baru masalah. Firma tu dimurah sih, kenapa nak corona ni? Lucu-lucu mana kata kamu? Batu tu. Di waktu kami ulus nagajang ulus panggabe ulus turun rambut. Dalau mangulus ibadahmu. Alay ko mangulus tordimu amat talibata amat kampor. Itu hari doa alani. Asarani hamu disi. Bokamu tu son. Asa di pasar tabi ulus tu. Berenami ondo ibe berenami do pahop puni naboru namion bama na barto si gajang na gajang ona sa torora paparan niya ka ni ona kabere na yon ba man barto si Tolong gabi. Sabi deh. Tolong. Jadi tuh hang ini naboro na meong ma persagong bangka naboro. Haanggi. Idea ini naboro na meong. Idea abang boru. Baru sanggul. Kumpul abang boru aja. Saya ada musik. Aja udah. Tapi sih dapat abang boru tadi. Tatang iyo jo. Eda ni naboro na meong. Ada Eda. Masih pasang tali lo si nagan jangon. Bapa tok naung barto si.
berenami. Beretta. Jadi Bikin aja yang baru. kalau bereo kumain, dua besok nana. Kemudian jangan, dong cari tahu. Oh, ada dua mak. Ntar tidak. Berenami. Jadi, abang permisi dulu. Apa musim kami? Bahan mana upah tu sih? Mana partisi kamu sekali? Jadi boleh ada mak. Jadi orang baru. Ada orang sesat tu persor muna. Tongdo sision nami ham. Mau tunggu dong sini tinggal. Arong lebih ulus. Ison cuma satu nami. Nomor tu sih. Nomor lalu jawab permisi. Jadi mak. Di Tede kami do material na pinasali. Awang boru raja person yang boru nami. Benut nami do ulos diho. Ulos manggong madiho. Nalaw magulaw parsaw tadi awang boru nami. So ni majis do aku yang boru nami. Bisa di akawang boru. Dison kami akka hula-hula membuat ulos nagajam. Ulos itu rabu. Pangidoan mo doon namin ito mantali matasa di pasahan dia mo. Gajang mawur muna, mamake magluson-uloson. Dahil atoro mapuparang muna, tujulan na rupas wasuan na mantali bata. Pengisor matua maamu patuguton mo pati. At tawar mo namin, asang pasa uloson, bama na ubar kasi. Jadi ala tur dulu son. Jala hormat tari barnya raja di son. Kedua tuhunan dan tabi di son. Puasa tay matu hamu. Asarong ha. Jadi gimana itu? Idea saudara. Raja ni Mangborunan. Gabi, raja nami gabi. Maduro pakatay taranot-tario naman. Raja ni Mangboru. Sa ponan ni Ari. Tulo maulos.
nami may nakari. Alay, anong binagto nami di son? Imanagtulang mo, upunta na martinurohon. Di namatu, helek ko ng pura. Molotupe. Parpudi ng kaning huhataw tuho. Anong doatan di situ tuha naman do? Parjolo bertogi, parpudi panggonggong. Helek ko ng tua. Asa itong abang nami. Manghiton ulah bita po pare no punta por raja dabi cuma jiro klori nam ka jalan iba mantap tuere atau lulus solongokan tarsono arong do natinggal di utor isiro nanti tak boy berengon nami itu sih menyan pasal atau senam do nabui mengutut ada di budiannya di susu Pangarap terus dia raja nami. ay wala na dia mo ito na sitia bereng jam Bereng. tulang mo dah ada bolodong ada boleh juga dari tulang muda ada dekat betul dari tulang ada baru tonon taruh dalam borol una makola di sini kami cow ibu ramu yoro kami cuma pungani katulang muzalu doka beribam doka pergi lengam bukit masa tunul sol bolong songoni be paru nami to karena songon dia be atau bagian diulos masa tahun nami uli barang be corak songoni mah jadi musik nami ketai nami songo tang tu ketai berapa do sabaran nami lupan gaul si mamora ngawi apa di songoni mah dia jadi musik nami tor lagu-lagu huriya coba kamu nak
talibasa di hamuna sa luhuna. Atau bola ne puli batong di lol niya si tapongan. Diamu puparan ni napuro namin ang poso. Ipaspas itu ang madiamu. Tu madiamu anak nauli. Doon boru jalan atas patong parsuara uluan. Ih, matutura dyan namin. Asal umama silitu ang lumama tong na binabuan. Horas mau na tinggal di mana pasogi. Horas matotong na tinggal di pangaran Tuhan. Matutu. Atau asa pagking sarmatu ang pasanto naman tani bata diamu. Di saluna puparan ni naboru namin yon. Ador haluk kamay tanggo yung logo. Asa talibasa taliti tanggo yung harbo. Di budian ni naboru namin diamu saluna. Pengking sarmatu mahum patutungun pahopu. Jala takas mo marini. Jala saat masuk itu nomor nono. Ih, matutu. Singolo maso hata maso kasi atuan tay upasal tabi kutong-atong muna paparan ni nagboro. Adong do hata itu hatta na dog ang buaw do mas sa bagasu ikut jauh do Allah. Dihamuna diperjual ni nagboro. Olor dyan namin. Dipakilalaw ka muna do, napasok-pasok ni Tuhan itu, nasahat Tuhan mo. Dangaran di pagbanang muna, dangaran di tugong muna. Nagbaro, molo tunor na sinaga, nasopanan do. Dan, nagdohonok ko Tuhan mo, hamurakso, nagdohonok ko. Nagbaro do lang ako. Marhiday maro, halim warga sinaga, pasahat kong pasok-pasok ni Tuhan tali, Tuhan muna. Marhiday ulo si Toro Rapi. Mangiduhan markasinaga. Ala oma farpuri. Tulang rorobo. Pinaborwa. Mangiduhan. Sotong padawan. Tatangima. Alana. Asa persangabihan mo kami ito nami. Nakpula doon. Ala farpuri kami. Gagawin suwada sa mo di kami. Wasara mo po. Wala eh. Jadi, namang baru. Nagtuari di pangarabotan, di Panginoon Kamudo, ulos sa Torok Rabu, bigat Tulog puro. Ako habi na sa tulang rorobot, ako habi sa tulang rorobot, naing doon yan, pasatong naman kahulong mo lebih berbahagia kamu di bawah sa Anay iman ka sa pagkatak tanaktuari, las kami pe, las marohan namin, las marohan muna, Panjalosa, asa sahak patuhan mo na pasok-pasok ni Tuhan tayo, bilang ka sa tikyon, manghide ulos Torok Rabu. Alasan jong-jong bahami, warga sinaga. Siya, Ulian na marang. pahulian na orang-orang. Walau tarimot ulos solongan mo, nagtuhubina. Olor dyan namin. Tuhan na ng hamon Gabi na dyan namin. Sesuai dohakan yang bidul namin ang kanimang baru. Nasaurura dohakan namin sa tikyon, hula-hula na mahalang. Ih, matutura dyan namin. Amang baru lupa ka doon na mundo. Gabi na dyan namin. Sesuai dohakan mga kapagtanak to hari. Tulong-pulong masa kami ulo. Cara, baru misal tuminopang niya ang baru namin, inabirin namin, inabirin namin, pagsanggoman cara. Gabi lima ang baru. Ate, Panginoon namin. Ulos sa kumano pag namin tulos sinaga asa mga radyo man tutua sa sakto natin. Jadi tuk sa ulos sa jadi di hamong boro namin Gabi na dyan namin, gabi. torok na kami at tanawar hamaraki tugas sinaga na doon kuhutaw. Jadi
dan ketinggalan na kahangin namin, pasatot namin do, ulas solong, alalay susuti do, natarin di utaw, umanga mati jolo, magsarosa, di Tuhan tak mau lihatin ng dia mo sa na ulo namin. Terluburi pa ni Raja di ulo namin lubang gaw. Sa harap manakin nga ni Raja namin. Dohot di bunan ni Ari ni lubang gaw. Suwang sangoni. Tulang narawon namin sinaga ng sangoni nakisigalia may hula-hula na marang-marang. Raja namin itong masalas rohan namin di baga sa tikyon Raja namin. Dinauri na rin na pinasa muna Raja namin. Saot masumu sa luong na bagidon munay. Asa tikuma emeli sa ibu pun dipasok. Sa luong na katapaso at nanin ka na pinasa muna sa madyak kumanang Bartod Dion. Sa luong na nanin ka na pinasa muna mang buru. Raja namin. Dorong namin kasama na katanin na dua-dua. Asa di bu minautang malo betugan di salian. Horas mami na magkalo martabas ang mamu sikat ni nawang alian Raja di ulah-ulah na. Raja nami. Dalam nami makamulateo di araro muna. Adong dohatan itu tuan nama dok sudah purung masuk sakop balia. Dak sudah ala pabena masuk sadia. Tung hola tanga masuk babe Raja nami roang kada betok kamuna. Asal las marohani Raja. Atong di bangsa tikau pe Raja nami. Raja nami satawi. Alom bor. Annor Raja nami. Duk simpulan no tata ruh. Ima guru muna. Tuwing anak pas atau kinani. Wasuran na namin sebagai tamu bagi doan namin. Martungan ija guru ang Raja ni panak pasok namin. Maulada boro.
malulung sungoni pinabuta tersebok kami buat tio do juna susuriai raja nami las maroha muna asal jumpang masuk na itu dua tidak apa di pinggir saba di pinggir pasu baik gauna molo butuh sungoni na butar pasata mi raja nami saya tuat ma napasik ko ponak apa supasuna Saudara raja nami baru, ay mamutulog turuan, asa tatong boy, hingga kamu to marsogot. Bingon nami kabar muna kabar nami, pagparli na puro nami on. Atau ada rasa hujano kami sa studio. Ada orang tinggal ni number nami on anong nusin na tuhami. Amang napasong. Mula sa dia pe, ele ma, na binubusmi. Anong nusin na tuhami? Alani, amang baru nami. Alam daw susi na baru nami on. Ato Panginoon kami daw nang supon na tuhami. Waka mata ko doon raja martungan di jabu emailin namin kaya baru. Ada orang tinggal ni na baru nami on. Diyokod do, dan terjalo dan terbain na binubusmi manogu horbo. Pusi-pusi pirong tuho. Ano horbo hami? So nino minat ko do bihami. Alay lusi nay. Asa marhusi cam katong tu. Masabi kami menonton hula-hula yang baru nami on. Asa dabon dong di dabon dari kan. Baik masih tu tio, nas padong itu asa tadi. upasaha kami mga partikenon tulang kami nabila tulang Mona tulang sige dot hula-hula na marami. Bagasalah niroha diulaon sa rumah tua marhite nong postam na baru namin di ada bata di Bogor Nalamanon marhite nong jumuro dia debata sa tong-tongata atong marhite manggohigok ke jojo muna karaja ng boro rodo hape tulang muna ng beda bona tulang sihite do hula-hula na amarang sihite so ngoni manang diuduran para dia pun sirajaloan do masapadan penjahitan mahaduri sila isa bungan rapdon buru beri ni beri nami patudolah ni rohan nami bukan kami parbani holong nami dan nami pertanyaan taman tanda baca asa sahat seluhut na angka sakapta di pasu-pasu Tuhan seluhut na kapilompan na baru nami bukan kami harbebir sikanya may namar ludu dan kamu sikiri kami asa ujala kami ko das karon nami nunga ayok pa di Bogor Nalamanon rapdon raja namang baru nami Ubang kami harus berindalan datang yang nami, perbuani kolong nami, tubinopan ni raja memang kolong nami. Baik maju berhak nami, asa roh kami majalang pinopan ni kolong nami. Marohani kita memparna punta sila jono mo lebih tulu pangkoraw sa dapat kata ng arbebirate. Wah. Lima perbuani kolong namin patulungan las narohan namin. Pabuahon ng sarmatuan ng boro namin. Ubak kami harbebir boras sa libur-libur kubit netorti. Dalam nandakin namin to amat kate batari masu-masu. Kita nalungoy manipit yang kabaw po namin. Pinopar ni kaboro namin. At ang dokoran namin sa kanila na dua-dua. Si titik mas juga pagolak-golak pangarahut na.
Tuk sama ni parbani horang na buhay terpasatan sa pamparan yung punta radyo lawan. Atong debataman naman ko yung paso-paso na. Matutu. Mangulog ma dalam penelitian na paso-paso karena namang buru pagkataon namin maulas garba. Alas sa marbatas do siya tulang. At ako magyang ka abang sa dia ma nabuhay terpasatan. Mga Tersorong mak. Orang manuai. Tuh di orang. Jadi dua bawah. Bismillah. Dua bawah. dua anak. Bismillah. Jadi pengeluaran. Terbaik. Umur bilangnya dua tiga. Dua anak, terbaik dokter. Itu ate. Terbaik. Bilangnya apa para perempuan mah tu bawah tu. Siapa bawa? Perempuan mah tu bawah tu siapa baru? Siap. Sama tu Marangi. Marangi. Ya. Sarama tu nagpuro ni Reko Marang de Botola. Tapi ya, tu Sarama tu Persinabu. Sarama tu Ninina. Kaputolus ni. Ulus nila gitu. Anggo mga ulus ito di Tuhan tado. Jadi itu semua ini penuh. Wiman no ni pinay mo si Hatana, usayan no pinasa uloson. Jadi dia sama ulosin na maamin mo. Magkama jo musik na hubat to si. Ulas paniari sa tulang na bela. Langsung mataw doon. Manggoya ka ng hulanggo. Dahil kapaso-paso siya tulang na bela. Bahay do berha-berha namin mangulo sa padapan namin. Tulang si itu. Kamu na naman tulo doon na boy tagdalaw ako. Ako dilo ka namin yan, Risto kamu na ng ulusan namin. Alay, nung amar si Polo lang kita di hata ng tuwari, uli maro ka di si masuma-suma amat sa debata. Na kasahatan ni ulas na boy, di pasahatan namin. Sada ma, parsanggo matuana ni nabor namin. Ito, Lisog, untuk sa senana. Sahala, dosurang muna. Dosurang muna. Oh, lo. Tertusog na. Persanggomang matubapa na marhawa-marang. Persanggomang matubapa na marhawa-marang. Bapa na marhawa-marang yung pubudi. Pagmasya po na tulang. Si Ite, pinapan niya po yung Raja Lohan. Patalo siya kami marita pa rin niya lamit.
Ipangkorang muna hula-hula mga kamarangay sa sini. Gabi rin namin. Jadi tong dulu. Aja manis kita batu apa ringgo manis bor. Debata masih dia tua horas kita menukut. Pembantu tuh. Aja binangan isi obeng dorong penitara bunga. Terus angkar mapor itu loh bang masalah. Sinur mapa apaan? Gabenan udah horas nak aja lama. Pembantu tuh. Aja sejuti masih bapak orang-orang pengaruh. Songoni mah ulah pada hari pada kami. Rombongan isi joloan baru bere-bere. Debata mana mengkau pasu-pasu. Pembantu tuh. Atau orang ada pusara jolon tak ada kita tunggu lagi. Oh, loranya nama. Rodi dong siapa ada pada kita doa tak ada di silang sabungan. Rap dot baru beri nama. Pada Tuhan umat ini senamat jalo di son akan nama jalo sorong. Saya ada masalah saya sebut. Pasti senamat tadi bata mari kita kami huda-huda. Opare de pusara jolon tak ada kita tunggu lagi dengan rap dot baru beri nama. Baik musiknya sudah mabarak. Solo satu bertiada tiga ras. Nung masih koko pasahan tayo paso-paso. Diudahkan batuan na baru namin. Saat pa kita dari Mangalu, kada totong oras-oras. Pembantu tuh.